Amigas y amigos, muy buenas noches. Quien les habla, Sergio Castro. Hoy quiero compartir 30 años de difusión folclórica, de autogestión, de lucha, de sacrificios, de no bajar los brazos nunca y siempre promover las costumbres de nuestro pueblo. De niño, me inspiraba a nuestros paisanos, caudillos, héroes de nuestra historia. Sentía la necesidad de conocer cada rincón de nuestra patria. He viajado mucho desde entonces para estar preparado representando la difusión folclórica de nuestra querida Argentina. Esperando también se practique en las escuelas nuestro folclore para niños, jóvenes y crear conciencia de nuestros valores, de nuestras riquezas. En estos 30 años acompañé y apoyé a muchos artistas, algunos de ellos consagrados que esta noche estarán aquí conmigo y otros que ya no están, que marcaron una huella y el rumbo a seguir en este destino. Tamara, bueno, debe ser para vos, porque por ahí el santiagueño invita a los santiagueños, una cuestión de sentimiento y porque comprenden mucho lo que pasa en esta parte del país, ¿no? Es todo un desafío cantar en Santiago, chacarera de Santiago, imagínate. Así que bueno, vamos a ver cómo nos va esta noche. Y el Chango Nieto presentando su nuevo disco, Darse Cuenta, ¿no? Bienvenido a su Salta. ¿Qué tal? ¿Cómo te va? Bueno, un gusto para mí estar en Salta. Bueno, muchas gracias, querido Castro. Y Marcelo ahí. Así, la Marcelo, claro. El que abre la tranquera de la mitad. Los tucu-tucu, bueno, el gusto, don Ricardo Romero, saludarlo y bueno, gracias por, de alguna manera. Bueno, es lindo porque para nosotros que hemos recorrido tantos lugares, que haya un lugar que nos hayamos venido y que nos toque después de 40 años poder visitarlo, no deja de ser una satisfacción especial, ¿no? Placer de poder al menos dialogar un ratito con este gran dúo del folclore tradicional santiagueño, dúo Suárez Palomo. Estimado Suárez, bienvenido y muchas gracias por tantos años de buena música. Bueno, lo posible, tratamos de preservar, difundir, por supuesto, la cosa tradicional santiagueña y en lo posible Argentina en general, ¿cierto? Porque nuestra patria, la Argentina, merece que nosotros también nos dediquemos y tengamos presente todo lo que nos brindó como tradición, como cultura. Y te decía, Sergio, del agradecimiento que tenemos los cantores contigo, los que vienen, los que están llegando, los muchachos jóvenes, y nosotros que ya venimos haciendo una rastrillada hace un tiempo largo, pero de cualquier manera reconocer en gente como vos, como la gente de cámara y todo esto, el hecho de poder saludar al país a través de tu programa, porque yo soy uno de los que te mira de madrugada al mediodía, te agarro en distintos horarios, pero una maravilla. 30 años de difusión folclórica. Esta apertura es también un homenaje a mi hacedor y mi formador inicial, el profesor Miguel Rosa Bustamante, creador del Festival Nacional de la Zamba, quien me inició en este camino de la danza y de la música. Hoy lo quiero recordar a usted, maestro, profesor Miguel Rosa Bustamante, desde lo más profundo de nuestro corazón, nuestro homenaje. ¡Bienvenidos! Yo llorar, no he podido, corazón, yo no sé lo que te han hecho para que seas tan sufrido, corazón, yo no sé lo que te han hecho para que seas tan sufrido. Cuántas veces yo me desperté sollozando, porque en sueños yo miraba a mi madre que allá me estaba esperando.
eso que mi canto tiene, mezcla de rara tristeza, porque en él vive una esperanza cierta que lleva mi alma despierta. Porque en él vive una esperanza cierta que lleva mi alma despierta. Chilecito, no se vayan a volar, como un pájaro soncito sin saber a dónde va. Y como la primavera no se va a adelantar. Las manos de Leticia, cualquier tuyo vuelve a flor. ¡Fuerte el aplauso! ¡Fuerte el aplauso! Buenas noches a todos, gracias por estar, hace mucho que no bailo, pero hoy, en estos 30 años de historia, de difusión, de andar, quería recordar a mi profe, a mi gente, a mis viejos, a mi familia, a mi compañera, a mis hijos, gracias por el amor y por el aguante de siempre. Hoy, el mejor regalo además de ustedes, la ley ya es un acto, es una realidad, el folclore en las escuelas. Aplauso por eso. Qué emoción, qué emoción. Y la ley Mercedes Sosa, donde Maggie, por ejemplo, va a formar parte, como tantas mujeres, a veces sin pensar tener en cuenta los festivales de los próximos eventos. Pero ahora me quiero instalar en la Patagonia Argentina porque ese hombre que ven ahí de fondo en pantalla ha sido uno de los primeros con los cuales he trabajado temporadas, Carpas de Salta, Jesús María, Peña Oficial de Cosquín. Un hombre que ha hecho películas, que ha sido premiado internacionalmente, que ha estado en el elegido en Telefe, con Pablo Echarri, con Nancy Duplá, y nosotros por ahí no le damos todo ese valor, ¿no? Por eso, gracias Rubén Patagonia, por seguir levantando la bandera de los pueblos originarios. Gracias hermano Peñi, bienvenido Peñi querido, ha hecho unos kilómetros para estar aquí esta noche y compartir esta emoción. Rubén Patagonia y los chicos de Sullay. Hermosa noche, grandes recuerdos cuando llegaba desde la Patagonia precisamente a Córdoba, a los festivales. Ahí conocí a Sergio. Yo era más gordo y él era más flaquito. Pero acá estamos. Cuando uno tiene la convicción necesaria para dejar un mensaje, cuando uno viene de una tierra agreste y bravía, ese amor a la tierra le hace cantar a uno desde el corazón. Gracias, Sullay. Esta canción, yo sí dije siempre,
dije siempre que volver a cantarla es como hace muchos años, cuando por primera vez la interpreté, seguramente esa canción siempre va a ser la primera vez. De don Marcelo Berbel, un gran poeta, músico de Neuquén, Marité Berbel también, su hija. Este tema que siempre, y hoy más que nunca, va a tener vigencia. Mientras haya discriminación, mientras haya relegación para los que tenemos sangre originaria en las venas, esta canción siempre va a ser la primera vez. Amutuy Soledad. Ahí están festejando la conquista de ayer con mi propia bandera. Me robaron la fe los del Remington antes y sus leyes después. Pisotearon mis credos y mi forma de ser, e impusieron cultura y este idioma también. Lo que no me impusieron fue el color de la piel. Amutuy Soledad, que mi hermano me arrincona sin piedad. Vámonos, que el alambre y el fiscal pueden. Ahí están festejando los del sable y la cruz. ¿Cómo me despojaron sin ninguna razón, sometiendo a mi raza en el nombre de Dios? ¿Con qué ley me juzgaron? ¿Por culpable de qué? De ser libre en mi tierra, o ser indio tal vez. ¿Qué conquista festeja que no puedo entender? Amo tú, Soledad, que
me arrincona sin piedad. Vámonos, que el alambre y el fiscal pueda el mar. Amo tú y sin mendigar. Amo tú, amo yo. Amo tú, amo tú. Gracias, Rubén. Rubén Patagonia, aplausos para mi querido amigo Peñi. Qué noche, ¿no? Esto está comenzando. Bienvenidos para los que están llegando. Me cambié rápido, ¿no? Bueno. Dije que era una noche criolla y una noche de gala, porque lo amerita este Teatro Real. Agradezco a las autoridades, a todo el staff que trabaja en lo técnico, al querido Damián Fontana, al Turco Saba ahí, Pili, imágenes acá también. Bueno, y a todos los que hacen posible que esta noche sea una noche para todos. Y yo nací en esta Córdoba, más allá de las raíces santiagueñas de mi vieja, nací en esta Córdoba y la vamos a homenajear a esta Córdoba que cobija a los grandes artistas. Aquí viven muchos artistas, se proyectan de acá y nosotros los cordobeses le damos también ese espaldarazo. Y acá tenemos valores maravillosos. Uno, en esta primavera, quisiera de pronto que esta Córdoba se convierta en otoño. Por eso lo voy a invitar a Pablo Lozano, con este aplauso de todos. Un amigo que nos conocimos desde cuando bailaba folclore, para que ustedes sepan. ¿Eh? Pablo, querido, gracias, porque siempre le canta a esta nuestra Córdoba, nuestro representante fundamental. Aplauso para Pablo. Gracias. Bueno, muy amable. Simplemente a Sergio, yo lo conozco desde hace muchos años. Cuando teníamos 17 años, los dos con Sergio, participamos en el Festival de Saldán. Desde esa época ya andábamos dando los primeros pasos, digamos. En la música, yo creo que Sergio inclusive cantaba y también bailaba. Así de todo el hombre. Y bueno, así que es una gran alegría poder estar acá. En ese mismo tiempo, como a los 17 años, andaba buscando un músico, un guitarrista, y fui a ver al hijo de un gran compositor cordobés, de Raúl Montachini, y fui a verlo a Fernandito. Necesitaba grabar un demo, hicimos el demo, y después un día fui a la casa de Raúl Montachini y él me dio en la mano un cassette de ese tiempo con 20 canciones inéditas. Y me dijo, mira Pablo, acá hay 20 canciones que nunca la han grabado. Y ahí en ese cassette estaba esta obra que me viene acompañando hace muchos años y que, bueno, queríamos hacerla junto con mis hermanos de Sullay. Y la obra se llama, bueno, Córdoba en Otoño. Las golondrinas dijeron adiós.
se llevaron el tiempo estival. El duende inquieto del atardecer pinta las nubes de gris. Dueño el otoño del verde final, hermosa Córdoba de abril. Duendes de luna lo vieron llegar con el silencio de un amanecer. Desde los cerros pintó su pincel de amarillento el añil. Fina llovizna besando el cristal, halló tristeza del jardín. Córdoba en otoño, música del alma, tardecitas por la peatonal. Mientras el suquía lento se retira, mirando de reojo a la ciudad. Toda la magia que encierra tu ser, hermosa Córdoba otoñal. Felices 30, Sergio, vámonos más. Cielo estrellado de límpido azul, la cruz del sur se apresura para ti. Fría mañana anunciando que ya llega el otoño a su fin. La tarde es tibia con besos de sol, junio parece sonreír. Pura la estirpe de rico historial, General Paz y Avenida Colón. Una muchacha sonríe al pasar y tras sus pasos me voy. Inevitable romance otoñal, vuelve a latir mi corazón. Córdoba en otoño, música del alma, tardecitas por la peatonal. Mientras el suquía lento se retira, mirando de reojo a la ciudad. Hermosa Córdoba otoñal. Hermosa Córdoba. Suyay. Hermosa Córdoba otoñal, Pablito querido. No se me vaya porque homenaje a Córdoba. Hay una cantora nuestra que nos hace vibrar con el himno cada medianoche en la tele. Y bueno, yo hace muchos años estando en Radio Nacional Córdoba, la invitaba al auditorio por aquellos entonces, andaba con el grupo La Minga, ¿se acuerdan? Qué conjunto, sí, qué ensamble musical. Y bueno, ya grababa, andaba deshojando soles en aquellos entonces. Y por suerte sigue este camino, sigue esta huella. Ha grabado con Jairo, es una artista nuestra, nos representa, está en los festivales más importantes de la República. Se llama Silvia Layana, pido un gran aplauso, bueno, este cariño de esta Córdoba que también le pertenece. Gracias, Silvita querida. Muchas gracias por venir y compartir este momento. ¿Eh? No, gracias. Gracias a vos por la invitación. Y bueno, la verdad que una emoción muy grande porque hemos empezado juntos. Prácticamente. Yo era una niña, ¿no? Éramos todos niños. Hace 30 años. Gracias. Pero, por venir. No, por favor. Es un placer. Y bueno, ¿usted qué sé? La primera vez que vamos a cantar juntos, Silvia. ¿Pueden cantar juntos o no? A ver el aplauso. Vamos, Silvia Layana, Pablo Lozano, Grupo Suyay. Vamos, Suyay todavía. Pueden acompañar ahí, ¿no? Vamos, maestro.
Chacarerita, ¿qué hacemos? Silvita. ¿Una chacarera? Sí, de Lica, ¿te parece? ¿Vos bailás? No. Tengo la pata en yesa. De Lica. De Lica, no. El himno del norte de Córdoba. El himno del norte de Córdoba. Sin duda. Así que la que lo sabe, el que sabe, canta. Sí, señor, hay que tira todo. Vale. Vamos. Va. Chacarera. Esa. Gracias, chicos. Santiago la chacarera tiene la gracia que en el mar tiene el pez, pero escuchen esta que traigo del fondo del norte cordobés. Por de Anfunes la encontré, entonada por un grillo cantor, a lo lejos la acompañaba repiqueteando un coche motor. En la casa de los Pacheco, guitarra, bombo, palmas y mandolín, pa' que sientan cómo se toca la chacarera por Ischilín. Quiere conocer un bandoneonista como no hay más. Óiganlo a don Pedro Vergara, que ni dormido pierde el compás. Me han contado que por los pozos no le mezquinan a cantar y bailar. Por los pagos de Don Acosta hasta un quirquincho a mi sol tocar. Y en Tulumba qué decir cuando doña Dominga sale a bailar. Ya lo han dicho coplas mejores, yo solo la quería recordar. Para comparar, porque justo está la variedad. Solo sepan que por mis pagos chacareríamos como el que más. Sí, sí. ¡César! Le aseguro que por mi norte el canto criollo no morirá jamás. Es un fuego que aunque lo apaguen una y mil veces renacerá. Salta, Santiago y Jujuy, La Rioja, Catamarca y Tucumán. Abran cancha, suenen los bombos, porque Saldonio va a zapatear. De Río Seco hasta Cruz del Eje, por sobre monte, Tulumba y Totoral, zambas, gato y chacarera, desde que di empezá a clarear. Atahualpa conoció, Cerro Colorado y se querenció. Indio Pachi, que viva siempre tu puro tango de corazón. Por Jesús, María, las coplas, la jineteada, el vino y el amor. En tu acentuado el Figueroa, todo mi norte también cantó. Cuando el canto es de verdad, no hay nada que no pueda detener. Es la voz que nace del pueblo, vive la esencia de nuestro ser. Y no es para comparar, porque el gusto está en la variedad. Solo sepan que por mi pago chacareamos como el que más. Silvia Layana, Pablo Lozano, homenaje a esta Córdoba, señoras y señores, en el Teatro Real, 30 años de difusión. Cuando hablamos del folclore de Córdoba es esto, el Chango Rodríguez, los de Fulvio, la historia de Atahualpa Yupanqui, nuestros trovadores de Córdoba. Creo, quiero saber que está don Lucio Comba acá. Me han dicho que estaba don Lucio Comba, no sé si anda por ahí. Uno de los integrantes de los grandes trovadores de Córdoba, los hermanos Comba. Así que un aplauso grande para esa historia fundamental para Córdoba. Aplauso para el maestro. Vos sabés que ellos son del barrio mío. Así que ellos me enseñaron a tocar lo poco que sé de guitarra. No quiero contar mucho porque como no se toca bien, ¿viste? No sé, pero me enseñaron ellos. Bueno, y hablando de esos hacedores, creo que un valsecito criollo vendría como para cerrar este homenaje a Córdoba. ¿Puede ser? ¿Les parece? A ver este aplauso para ellos, Suyay, Silvia Layana, Pablo, vámonos más. Muchas gracias, Suyay. Gracias. A ver. Nos vamos como si esta fuera una gran reja, una serenata. Nuestra querida Córdoba, para Sergio Castro y sus 30 años. Muy bien. Vamos a estar en los 60 también, ¿Vos creés? No por mí, lo digo más. Sí. Tengamos fe. Sí, sepa, tú pasas tan rápido. Vamos. Muchas gracias.
mis amores, antigua y religiosa, la de la bella estirpe y casta doctoral. Te conocí asomando tus crestas al barranco del pozo que es el centro vital de la ciudad. Silvia. Creciste al impulso de tus industrias nuevas, dejaste en el recuerdo la Córdoba de ayer, el corralón de carros, el abrojar la bomba. Decile que te cuente si no es para volver. Lárgate, hermano mío, contale a tus muchachos costumbres y leyendas que yo no olvidaré. Los bailes en los patios, el mandolín, el arpa, la chispa del cabeza, recuerdos del ayer, del corso en San Vicente, del ciego de la flauta y aquel cochero de plaza que se quedó de a pie. ¡Viva Córdoba, che! ¡Vámonos! Recuerda, buena amiga, los años juveniles, la Córdoba de antaño, de mi primer amor, y aquel tranvía nuestro que se llevó el progreso, en el que tantas veces viajábamos los dos. Alcobas y balcones, estilos coloniales, romántico escenario del tiempo que pasó, cuando te demolían para ensanchar tus calles, rompió dentro del pecho golpear mi corazón. La voz del mundo canto, cantó tu serenata y el fuelle de Siriaco fue su fondo musical, y la guitarra criolla de don Cristino Tapia dejó para mi Córdoba su bar sentimental, y la guitarra criolla de don Cristino Tapia dejó para mi Córdoba. Córdoba, señores. Qué hermoso, Silvia querida. Gracias, Pablo. Muchísimas gracias. Gracias, Pablito querido. Bueno, la verdad que era una noche de emociones. Esto está empezando, hay mucho por compartir. Y quiero invitar, dedicamos este momentito de Córdoba al doctor Julio César Acosta, nuestro... el hombre que cuida las gargantas de todos los cantores. Un aplauso para el doctor que está acá, que ha llegado a compartir un ratito con nosotros. Gracias, doctor, por el aguante, por el apoyo. Gracias. Bueno, quiero invitar ahora a una mujer que ha hecho también un poco... fue la que me dijo, Sergio, vení, presentá la nota, pedí el teatro, hacé algo, porque vos caminás mucho, pero hay que reconocer esta tarea de difusión de tantos años. Ella es la legisladora Miriam Cuenca, y voy a invitar al presidente acá del Teatro Luz y Fuerte, del Teatro Real, al señor Raúl Sancica. Así que un aplauso grande para ellos, por supuesto, gracias. Raúl, Miriam, Raúl, muchas gracias por todo. Muy buenas noches.
realmente un gusto de poder compartir con ustedes este folclore cordobés, estos músicos que tenemos que son tan valiosos. Vengo en representación de la legislatura de Córdoba a entregar una placa aquí a Sergio Castro en sus 30 años de trayectoria. Felicitarlo por el trabajo diario. Por la difusión de nuestro acervo cultural, por ese granito de arena que pone, felicitarlo y que lo sigamos acompañando todos, porque esto es Córdoba, esta es nuestra música, esta es nuestra tierra, estas son nuestras raíces. Gracias por lo que haces, Sergio. Sí. Y bueno, nosotros desde el Teatro Real, que es un honor realmente poder ser partícipe, nos sumamos a este homenaje, este reconocimiento a Sergio Castro, así que la Agencia Córdoba Cultura, a través de su presidenta Nora Vedano, nos sumamos y queremos que disfruten realmente de todos estos artistas que pasan esta noche, de nuestro Teatro Real y de nuestra música de Córdoba. Así que muchísimas gracias por estar aquí, por acompañarnos, Sergio, te felicito. Gracias, Miriam. Legisladora, y es obviamente que es el encargado, responsable, director del Teatro Real, que hoy nos abre sus puertas. Sorpresa, la primera sorpresa que tengo. La zamba más pedida en nuestros programas en radio. ¿Cuál es? La 7 de abril. ¿Quieren que la escuchemos cantar por el número uno, que es el representante? Parece que fuera el dueño de esa zamba. Ha llegado desde Salta exclusivamente para estar con nosotros. Él se llama Pitín Salazar. Pido este aplauso, gaucho querido de Orán, en la tierra de San Ramón de la Nueva Orán. Gracias, maestro, por tantos años de lucha. Y bueno, saquen los pañuelos, disfrutemos el tiempo es tirano, pero es un corazón abierto y maravilloso para todos. Gracias. Bueno, felicitaciones, Sergio, y buenas noches. Es un placer para mí. Cuando guste, maestro. A ver las palmas. Muy bien. Triste y con pena me voy. Buscando consuelo en esta zamba, porque me ha pedido el corazón. Lejos se escucha mi voz y ella dice en su cantar, en aquellas noches silenciosas, canto porque alivio mi pesar. ¡Ay! ¡Sí, señor! ¡A la vez de canto! Otros andarán por ahí, igualito como yo, cantando tristes sus penas. Samba, sos mi canción, cantando triste sus penas. Samba, sos mi canción. ¡Qué lindo! Muy bien. Se viene la segundita y más linda el deseo. Como perfume de flor, suave acompasada sos, has hecho bailar a muchos criollos, haciendo vivir la tradición. Como me gusta cantar samba. Tus
tus melodías quizás siempre han sido para mí lo que muchas noches he soñado. Así te nombré 7 de abril. A la vuelta, Piqui. Otros andarán por ahí, igualito como yo, cantando tristes sus penas. Samba, sos mi canción. Cantando tristes sus penas, samba, sos mi canción. Gracias. Gracias, maestro Pitín Salazar. Gracias, muchas gracias, gracias, Sergio. Gracias. Mira, Pitín, sí. Hago esta representación porque lo vamos a dar a casi todos los invitados. Vení, Ismael Reina, Reina Mantas nos regala esta manta para que te lleves recuerdo de esta noche. Mirá lo que es. Bueno. Una preciosura, ¿no? Gracias, muchas Ismael gracias. Reina. Él las pinta, él, son artesanales. Qué bueno, muchas gracias. Gracias, Sergio. Bueno, en nombre de todos los cantores de Salta, que tiene muchos amigos allá en mi provincia y en todo el país, que no han podido estar, yo vengo en representación un poco de todo ello. Así que gracias, felicitaciones y un abrazo a toda Córdoba. Gracias. Qué amigazo, qué amigazo, qué gesto hermoso. De corazón, Pitín. Por ahí armamos la zamba del 7 de abril del año 2020 con Pitín, ¿no? Son muchos invitados y todos vienen a traer un poquito de su corazón. Él habla como chaqueño, pero representa a Cuyo a través de su sentimiento también. Es un amigo que nos conocimos en la cumbre, imagínense ustedes, año finales de los, o mediados de los 80, él representando a su provincia del Chaco, yo representando a mi Córdoba linda. Y desde entonces que tenemos esa energía de que compartimos tantas historias, tantos momentos. Representa al grupo Consagración de Cosquín y Jesús María, históricamente el único conjunto que logró ese premio en el mismo año. Son los chicos de La Callejera. En realidad es Ariel Chaco Andrada con este aplauso grande y el querido Dieguito Leguizamón. Ariel, hermano querido, un hermano del alma de este camino, de esta huella. Gracias, gracias de todo corazón. Una noche hermosa, a seguir disfrutándola. Gracias, Dieguito, querido. Se ha peinado, me dijo, voy a llevar un peinadito ideal para esta noche, como tiene que ser, Vamos. Bueno, y tengo un invitado, acá tengo una sorpresa, ¿no? Él es Marcelo Jara, es uno de los tantos periodistas que difunde el folclore y nuestra música, y es uno de los acreditados en Cosquín, creo que debe ser el primero del año 1961 en adelante. No. Así que un fuerte aplauso, ha llegado de Santa Fe, ha llegado de la provincia de Santa Fe. Uno de los ritmos más lindos del amplio mapa musical argentino y una historia muy curiosa. Fue tan solo melodía durante casi 50 años en la creación de Alfredo Alfonso y de José Inocencio Adimanto Zavala, el de la calle Angosta, ambos puntanos, los dos de San Luis. Pero tuvo que ser un sanjuanino inquieto, dicen que en hora de siesta y con un poco de timidez, quien fue a ponerle la letra definitiva. Don Eduardo Troncoso, que viajó al cielo de los imprescindibles hace algunos años ya. Protagonista de esta historia, un vals, provincia de San Luis. En este dulce vals se queda el alma prisionera. En el primer compás el sentimiento abre una huella. Un viento girador que va esparciendo amor. A cielo abierto irá creciendo en mí. Y en esta sensación
de ser feliz. Camino por las calles de San Luis. Son calles que enamoran, que matan la tristeza. Y es tan puntano el sol, derramando su luz sobre mi corazón. Hay una callecita popular que llena de nostalgia viene a mí. Una vereda sola que al brillar le dejan las guitarras un sentir. Pareciera que Dios estuvo aquí derramando sus dones sin medir. Toda la inspiración que en Alfonso y Zavala quedará eternizada en la canción. Hay tierra que en mis carnes al latir palpita en el ranquel que habita en mí. Tierra que en sus colores ofreció a una vieja telera nogolí. La mano del compadre la lució, una rama de paso en su raíz. Y el sueño de un cantor derramando el amor que siente por San Luis. Hay una callecita popular que llena de nostalgia viene a mí. Una vereda sola que al brillar le dejan las guitarras un sentir. Pareciera que Dios estuvo aquí derramando sus dones sin medir. Toda la inspiración que en Alfonso y Zavala quedará eternizada en la canción. Hay tierra que en mis carnes al latir palpita en el ranquel que habita en mí. Tierra que en sus colores ofreció a una vieja telera nogolí. La mano del compadre la emoción, una rama de paz por su raíz y el sueño de un cantor derramando el amor que siente por thank you.
detrás de un gran compadre, siempre hay una gran mujer, tonada desde el corazón. Sé que me separaré con el tiempo de esta vida, de mis amigos queridos, porque todo se termina, pero apartarme de ti será imposible mi vida. A vos te di el primer beso, con vos lloré de alegría, contigo fue tan distinto todo desde el primer día. No sé si podré olvidarte, ni estando muerto mi vida. Quédense con tanto amor como yo con vos, mi cielo. Vivir uno para el otro, de día y de noche en sueños. Porque habiendo tanto amor, no existen dudas ni celos. Decirnos con la mirada cosas que nadie podría sentir. Junto a las mías, por todo eso que sentimos, ni Dios nos separaría. Separar la muerte, morir juntos no podremos, nos seguiremos amando por separados que estemos, pero al final del camino sé que nos encontraremos. Paola Tilca, que viva, usted que entiende de amor. Mi hermano Sergio Castro me pidió que en un verso la nombrara y que en su nombre cantara su amor en una tonada. Ariel Chaco Andrada, gracias hermano, gracias Diego Leguizamón, la callejera, amigo querido, lo abrazo, este es el cogollo, mira, por el cogollo, ¿eh? Muchas gracias, nombre de mi compañera ahí, Paola, ancianito, muchas gracias chicos. Qué momentos, ¿no? Bueno, saben que cuántos hermanos vamos haciendo, ¿no? Y Martín Fierro lo decía, los hermanos sean unidos. Desde que llegó a Córdoba nos encontramos y parecíamos que teníamos el mismo padre, el señor Daniel Toro. Él se llama Facundo Daniel Toro, viene con Nachito Prado. Son nombradores del alba, del alma, de la canción. Amigo querido, gracias. Gracias, Nacho. Aplausos para ellos. Los dejo con su público. Tiene que venir a acompañar, compadre. ¿Cómo sí, era? La idea, bueno, Castrito nos va a acompañar una canción, por lo menos, ¿no? ¿Qué les parece a ustedes que lo acompañe? ¿Sí? Canta muy lindo, ¿eh?
Bueno, vamos a invitarlo a cantar. ¿Preferís cantar Chacarera del Rancho? Ahí está, esa vamos a hacer. Pero después. Tiene que ser el final, ¿no? Bueno, como verán, se nos escapó Campito. Pero lo tenemos a Castrito. Pero lo tenemos a Castrito. ¿Eh? Bueno, feliz de la vida de estar acá con este hermano de la vida. Con Castro nos conocemos hace muchos años. Hemos disfrutado cosas maravillosas. Crecimos juntos en esta carrera, en esta Córdoba hermosa que nos recibió desde un primer momento. Y qué más que agradecerle, Nacho, ¿no? A Castro, que ha hecho tanto por todos los cantores que hemos creado. Y sigue haciendo día a día. Y bueno, se ve reflejado con el público hoy en día, ¿no? Totalmente. Está lleno, ¿eh? A ver. Muy lindo este, hermano. Lleno, lugar. Lleno. A ver. A ver. ¡Ey! Hasta Malena consiguió el lugar. ¡Vámonos! ¿Qué camino gris te trajo, mariposa nueva cansada de andar? ¿Qué viejo dolor callaba bajo tus ojeras queriendo olvidar? ¿Quién te empujó hasta mis brazos para abrir la noche de mi soledad? Yo te di las flores pensando que necesitabas volver al amor. Y fue un tiempo azul quebrado por cuatro palabras golpeando sin voz. ¿Quién puso hiel en tu boca para que me dieras tan solo un adiós? Cuando mi pueblo va quedando en sombras, cuando mi sangre... Vuelve a cantar el coyuyo después de un año sin huella. Vuelve a renacer el grito marrón de la chacarera. Es el hombre americano, corazón en la batalla, rebelión y abrazo fuerte de parche y de madrugada. Soy latino de la danza, de Guevara y dictadores, de quebracho y cordillera, de exiliados y cantores. Chacarera del exilio, trashumante es mi destino, y esta copla que me lleva descalzo por los caminos. Huele a pueblo el caminante que ha desgranado el camino, sabe a lucha la palabra que no conoce de olvido. Tengo una mujer de fuego navegando en mis nostalgias, tengo una mujer de greda, me despierta en las mañanas. Cinco siglos de silencio, genocidio de una raza, y en la Pachamama lumbre que enciende nuestra esperanza. Chacarera del exilio, trashumante es mi destino, y esta copla que me lleva descalzo por los caminos. Rally Barrio Nuevo, gracias hermano querido. Simplemente un recuerdo que te llevé. Un recuerdito de unas mantas artesanales. Solidario
con la Universidad Trashumante, dándole cultura, educación a un montón de amigos. Hacemos una más. En su solidaridad, no va a estar en este Cosquín para que otros cantores tengan esa oportunidad. Es un gesto que lo quiero reconocer hoy a viva voz con este aplauso de todos. Gracias por enseñarnos, por marcarnos el camino. Amigo querido, gracias como siempre por estar. A donde quiera que vaya, la mala suerte se arrima. Para mí no hay rosas, para mí todo es espina. ¿Para qué decir que sí, si el zonco hoy dice que no? ¿Para qué pedirle al río el agua que pasó? A Tata Dios yo le pido que baje hasta Salavina, que me indique cuál es el sendero de mi vida. Muchas noches yo he pasado buscando esta chacarera. ¿Cuántas noches pasaré buscando compañera? Se mueven muchos recuerdos de esta noche, muchos años que nos conocemos con Sergio. Yo admiro mucho su lucha de muchos años por nuestro cancionero, por nuestra música, por nuestra cultura. Y a mí también se me mueven muchas cosas esta noche, porque esta chacarera que estoy tocando esta noche, aquí, Chacarera del Sufrido, la hemos tocado muchas veces con Elvira Ceballos en el piano, aquí en el Teatro Real. Elvirita, estás más presente que nunca. Elvira lo hacía mejor, ¿eh? Sigue. Ya está. Bailando esta chacarera se me hace que estoy de fiesta. Y es como un rayito de luna en noche de tormenta. A mí no me compadezca, ya tengo el alma sufrida. Soy como el cacuy que anda penando por la vida. Yo me parezco a un quebracho, soy fuerte como sus fibras, que se vuelve piedra cuando el tiempo lo castiga. Muchas noches yo he pasado buscando esta chacarera. ¿Cuántas noches pasaré buscando compañera? Muchas gracias. Vos sabés que me acordaba, Rally, no sé si te acordás, allá, cuando empecé el programa de tele, se me cortó el micrófono este, ¿eh? El Foresco. ¿Eh? El Foresco. Yo empezaba, grabamos La Laguna Azul, en Córdoba, en La Calera, el primer programa de tele, canto popular, hace 16 años, más o menos. Y no, más. Ese programa duró 16 al aire. Mucho más que te hace el joven. Sí, mucho más. Y el primer invitado fue Rally. Y le digo, Rally, ¿en qué? ¿Crees que vamos juntos? Sí, ¿en qué vas vos? Y en el colectivo La Calera, y me dice él, no, yo tengo
un autito ya. Compré el Escort, un Escort azul, y en ese viaje hermoso ya me contaba de su sueño, de su terrenito posible ahí por Unquillo, donde hoy ya tiene su casa. ¿Cuántos sueños? Gracias, hermano. Gracias por estar. En esto quiero reflejar la solidaridad, ¿no? ¿En qué te vas vos? Yo te llevo. Bueno, estas son las cosas que pasan hermosamente a través de esta unión. Y cuando era chico y ya tenía programa en radio, yo le iba a hacer una nota, por ejemplo, a uno de los integrantes de un dúo que me encantaba. Uno de ellos, médico. Entonces me iba a la calle 25 de Mayo, trabajaba en una clínica, y él salía de Ambo, pelito corto, y le hacía la nota yo para que me hablara de la oncena, de todas esas cosas hermosas que habían grabado, ¿no? Y me dice, bueno, tenés que hacer nota a mi cumpa, que es Julito Paz, y él se llama Roberto Cantos. Es el dúo Coplanacu, señoras y señores. ¿Cuántas historias? ¿Cuántos años? ¿Cuántos comedores? ¿Cuántos años han pasado? Gracias, de corazón. Siento que hoy me quedo corto con las palabras, pero la verdad que hay mucho por contar, hay mucho por vivir. Y bueno, estamos en un teatro que es hermoso, la acústica y todo, pero tenemos que entregar también temprano. Gracias, chicos, por estar. Gustavito Gutiérrez, mano derecha de ustedes, por el aguante. Y bueno, si habremos soñado, si habremos hecho nota, auditorio de Radio Nacional Córdoba, ¿te acordás? Los auditorios gratuitos que hacíamos cada 15 días, y le metíamos meta, bombo y viola, y que la changada santiagueña se entusiasmaba con todo esto. Gracias por estar. Dúo Coplanacu, aplauso para ellos. Hola, hola. Hola. Cuando te conocí en Pampa del Chañar y me revolvió tu pollera azul, sentí en mi corazón un repiquetear por ti. Y me revolvió tu pollera azul, sentí en mi corazón un repiquetear por ti. Pampa de soledad, eso es mi corazón. Tu madre me dio cuando te besé, Belay. Triste me quedé cuando te llevó por ahí. Tu madre me dio cuando te besé, Belay. Triste me quedé cuando te llevó por ahí. Por quebrada de Huasco y en Pampa del Chañar. Seguí tus pasos, nunca te pude hallar. Adiós que me voy llorando, Pampa de mi soñar. Siempre recordaré la Pampa del Chañar, con su cielo azul donde el corazón dejé, con el beso que de tu boca en flor robé.
sueño de amor lo desparramó por ahí. Tu pollera azul con su revolear, Belay. Mi sueño de amor lo desparramó por ahí. Por quebrada de Guaco y en Pampa del Chañar. Seguí, seguí tus pasos, nunca te pude hallar. Adiós que me voy llorando, pampa de mi soñar. Bueno, muchas gracias. Para nosotros es un gustazo venir cada vez que Castrito festeja. Lindas fiestas, Álvaro, linda joda, hermano. Y la verdad, como él cuenta, como él contaba recién, nos conocemos hace un montón de años, cuando nosotros cantando y él con la comunicación empezábamos este camino, que evidentemente nunca termina, por suerte. Así que celebramos esta alegría que tiene Sergio, este cariño que les tenemos todos los músicos y toda la gente que lo escucha siempre, y esa bondad con la que él toma su trabajo, ese amor con el que difunde y comunica esta música que nos pertenece a todos. Así que gracias a Sergio y gracias a ustedes por armar esta hermosa fiesta. Por el monte de Santiago me dio los algarrobales y encontré otra chacarera para el tiempo de los carnavales. Le llama la algarrobera, vaya a saber las razones, yo digo que es por la loca que alegra los corazones. Se acostumbra ya en mi pago, en medio de los carnavales, mira la lata que aclare, escucha qué lindo cantaré. En la fiesta santiagueña se baila esta chacarera, con fuelle, guitarra y bombo le llama la algarrobera. Por otra nomás. Bailando esta chacarera, comentaba una viejita, me estoy machando, comadre, con esta loja fresquita. Otro viejo en un pianita, bailando mal barajao, renegaba despacito, que fiero que zapateao. Algarroba blanca y negra, llena de vil y dulzura, aloca en el rezabaile, bueno para la compostura. En la fiesta santiagueña se baila esta chacarera, con fuelle, guitarra y bombo le llama la algarrobera. Julio Paz, Roberto Candos, es el dúo Coplanacu, Santiago. No se vayan, no se vayan. Creo que este público dice otrita, ¿eh? Gracias. Bueno, vamos a cantar un gatito que cantamos siempre, que lo cantamos desde la época que lo conocimos a Castrito, así que ahí va el 180. Bueno, Castrito, este gatito te va a costar que vayas prendiendo el fuego, ¿eh? ¡Ahora! Un
corazón de madera tengo que mandarme a hacer. Para, empezamos. ¡Vamos de nuevo! ¡Adentro! Un corazón de madera tengo que mandarme a hacer. Que no padezca ni sienta, ni sepa lo que es querer. La ira, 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 las estrellitas del cielo y las arenas del mar. ¡Adiós, zapateador! Se parecen a mis penas que no acabo de contar. ¡Vamos otra! ¡Adentro! Un imposible me mata y por un imposible muero. Imposible es conseguir el imposible que quiero. La ira, la ira, la ira. Dice que la pena mata, yo digo que no es así. Ya veo. Que si la pena matara, ya me hubieran muerto a mí. Venga muchachos, venga, venga, se van a llevar. Antes de prender el fuego. Mirá, vení, Jurito, Roberto. Otra vez me han hecho agitar. Acá el amigo Ismael Reina. Son artesanales pintadas. Muy bien, muy bien. Muy bien, muchas gracias. Justo ahora para el intermedio. Justo para ahora que se ha puesto fresco. Estos son ponchos para tomar sol. Fuertes aplausos, fuertes aplausos. Gracias, ¿eh? Bueno, hemos llegado a un momento. Qué momento, ¿no? Qué lindo, la verdad, uno repasa todo esto. Ustedes vieron la apertura. Si Argentino Luna estuviera aquí en vida, estaría con nosotros, Tamara. Hace un ratito mandó un mensaje de Guito Iriarte, que él tenía que participar en el vals. Pero, bueno, su hijo tuvo un accidente en la escuela. No ha pasado mayores, pero bueno, ha tenido que ir al hospital y, bueno, obviamente, toda esa situación. Para hacer el homenaje a Córdoba. Nos vamos preparando. Gracias, Eduardito Crespo, es uno de los camarógrafos que ha sido parte de esta historia. Gracias, Julieta Mateis, J.A. Show Espectáculos. La viva Maricel Cortés, puede ser también ahí, nuestra querida compañera. Un aplauso para Maricel. Compartimos Radio Folclore. Y yo les confieso algo, ¿no? En este camino de autogestión, de estos 30 años, ha costado mucho todo. Y a veces como que el compañerismo en los medios parece que cuesta un poco, ¿no? Que suceda, que se pueda entrelazar esa comunicación. Bueno, con Maricel concedamos esa amistad y con tantos colegas, ¿no? Pero gracias a todos los medios que se hicieron eco de esto. Ahí en pantalla creo que ya está Yuyo Montes. Cuando yo fui a Salta, prácticamente en los 90 y algo, fui a hacer una nota a Jorge Díaz Babio, a Yuyo Montes. Yuyo, tan generoso como el rally, me dice, Castrito, no me hagas una nota a mí. Hacésela a un muchacho que viene con todo, con toda la fuerza, con toda la furia, y dale una mano dentro de tus posibilidades, allá por Córdoba, donde sé que te escucha mucha gente, que te quieren. Y bueno, le digo, pero yo quiero hacer la nota con vos. Bueno,
Hacemos la nota y ya viene mi amigo. Apareció el amigo, un señor alto, en aquel momento transportista también, y cantor. Oscar Esperanza, el chaqueño palavecino. Justamente, es y era ese hombre que él me decía, fíjate lo que podés hacer. Y yo estoy tan emocionado y agradecido porque se ha hecho un viaje para estar acá, exclusivamente esta noche, conmigo y con ustedes, con su público, con ese público tan seguidor. Y por ahí se pueden decir tantas cosas, ¿no? Pero más que las palabras, están las acciones. Y esa acción de Oscar, de llegar de Salta hasta aquí esta noche, para, no digo que me tiene que devolver algo, sino que simplemente para decir gracias, para ser un hombre de bien, recordarse de las cosas simples que nos suceden en el camino al folclore, y más aún cuando uno hace esta autogestión, que es reinventarse cada año. En otras oportunidades me he quedado sin medios también, y bueno, por la situación económica, Argentinísima Satelital no nos pudo seguir dando la oportunidad de mostrar el programa Canto Popular, que se veía en todo el país. Y bueno, nos hemos cruzado en miles de escenarios. Así que hoy estoy muy feliz, muy contento de que, emocionado, porque esta es una visita que me llena el alma también, como la de todos los compañeros. Pero él se ha hecho un viaje tremendo de Salta para estar acá. Y por otro lado, mañana tiene un evento también familiar muy importante y tiene que estar al mediodía en su Salta. Con lo cual me dice, mirá, tremendo sacrificio para estar acá un ratito. Pero él ha cumplido, ha venido y a mí eso me ha llenado el alma. Gracias a su gente, a sus muchachos, versión acústica. Gracias Claudito querido, gracias acá a los changos. ¿Podemos presentarlo ya? ¿Está? ¿Está o no está? ¿Ya entró acá el sector? Sí señor. Bueno, señoras y señores, amigos queridos, en estos 30 años de compromiso, de amor, de sentimiento, de conocer a esos hombres notables como el Yuyo, como Gerardo López, que también en su casa de Unquillo tantas veces nos dio alguna palabra y algún consejo, y el haber compartido con Tutú Campos en lo personal, él me llevaba a su departamento, me contaba historias, anécdotas, al igual que Daniel Toro cuando vivía acá, en la ciudad de Córdoba. Y hoy lo abrazo con ese poncho salteño, con ese don de buena gente. Como dice su nuevo disco, soy y seré, porque él no ha cambiado desde aquel entonces que lo conocí. El chaqueño palavecino, con este cariño de todos. Gracias, Oscar, querido. Gracias, hermano, por estar esta noche aquí, en estos 30 años de amor, de lucha y de mucho esfuerzo. Gracias, Oscar. Buenas noches. Soy apenas cantor, sombrador de ilusión, y aunque vivo en el ruedo, siempre tengo miedo al abrirse el telón, porque quiero a la gente sintiendo el torrente de mi corazón. Tal vez muere en mi ley como un pájaro más, con el alma en mi oficio, esperando el juicio que marque el final del examen que a diario sobre el escenario yo tengo que dar. Si no fuera cantor, yo sería como usted, el de una casa abierta y adentro un poeta que muere de sed.
pero vivo a mi modo y un poco de todo yo suelo tener. Gracias. Soy apenas cantor, el de cualquier lugar, y me trepo en el vino cuando algún amigo me viene a escuchar. Y el silencio es un trago y el único pago que quiero guardar. Aquel que odia el amor no le gusta cantar. Fabrica con pena sobre de la arena su propio sitial, y aunque quiere ser ave, le envidia al que sabe por suerte volar. Si no fuera cantor, yo sería como usted, el de una casa abierta y adentro un poeta que muere de sed. Pero vivo a mi modo y un poco de todo yo suelo tener. Puede ser verdad que te deje yo, no será jamás. Si esto muere aquí, tiene que pensar y otro amor después ha de ser igual. Hoy tu corazón me quiere negar un poco de miel y un poco de sal. Muchas gracias. Buenas noches. Bueno, acá estamos acompañando los 30 años de ociosidad de este hombre.
o de difundir todo lo que es nuestra música argentina, el folclore. Contento porque anoche se ha aprobado todo lo que es enseñar en las escuelas y hay que... ¿Cómo tiene que ser? Esto nos han dejado de herencia a los mayores y bueno, son una continuación. Creo que nosotros ya hemos hecho también la parte nuestra y bueno, las autoridades, si han tenido que poner los pantalones en largo, como decimos, y hacerlo, le agradecemos a todos porque que se apruebe la ley, ¿no? Y después vendrán, después hay que ejecutarlo en las escuelas, y así. Bueno, venimos, esto es corto, nos venimos porque dice, me dice Sergio, che, más que, olvídate el asado que vos comés, hay un sándwich nomás para vos. Y para uno de los guitarreros, y recordá que hay otro que te acompañaba antes, que es para chiquito, justo Claudio. Lo ve ahí porque llegué recién. Y bueno, el Nacho y el hombre del bombo, gracias. Está bueno, se puede viajar en auto así, ¿no? No, simplemente acompañarlo a él, que siempre ha tirado una mano a los artistas. Hace tiempo yo lo conocí cuando andaba allá, no sé qué andaría haciendo en Salta, pero... Y ahí me llama el Yuyo y dice, venía a ver este hombre, dale una mano, me dice. Y él dice que él me ha dado una mano a mí, yo le digo que a él. Ahí está cuando empezamos. Y andaba en Salta, andaba. De acuerdo, lo hemos llevado a Valderrama, le digo a Patricia, che, dale Hay que darle a comer, este hombre está muy flaquito. Lo vi bailando recién. Vamos a hacer, ya que hablamos de... Vamos a hacer Valderrama, ¿puede ser? Sí. Iré y vamos a hacer Amor Salvaje, La Ley, La Trampa. Y nos vamos con eso porque hay muchos artistas ahí. Cuando llega la mañana, sale cantando la noche desde lo de Valderrama. Sale cantando la noche desde lo de Valderrama. Adentro puro temor, el bombo con la baguala y se alborotan quemando. Le chispea las guitarras, sí, señor. Y se alborotan quemando. Le chispea las guitarras. A ver usted. Brote del alba, ¿dónde iremos a parar? Se apagaba el derrama. Pues, ¿dónde iremos a parar? Se apaga Valderrama. Tiembla el lucero del alba y en cada vaso de vino tiembla el lucero del alba. Samba del amanecer, arrullo de Valderrama, canta por la medianoche, llora por la madrugada. Brote del alba, ¿dónde iremos
se apagaba la brecha de compadre. Si se apagaba la brava. Preguntarte ni tu nombre, con mi brazo encadenado a tu cintura, asalté tu intimidad y tu ternura, para amar sin más razones que el amor. Nos besamos sin decir una palabra, fuimos cómplice callado del verano, y mis manos temblorosas se quemaron, seducidas por el fuego de tu piel. Todo junto. Cruzamos los umbrales con el puñal de la pasión, sin derramar ni una gotita de dolor. Amor salvaje como una selva tropical, y en un instante sin saber ni una ramita de ilusión para después. Como un puma entre las sombras, dejé tu cuerpo entero con besos, y atrapado por las dunas de tus pechos, por el cálido gemido de tu voz, y montados en el potro del deseo, sin frontera por la noche galopamos, y no vio la madrugada con ojeras, desvelados y diciéndonos adiós. Amor salvaje, juntos cruzamos los umbrales del pecado, con el puñal de la pasión nos desgarramos, sin derramar ni una gotita. Qué lindo. Amor salvaje, como una selva tropical, nos incendiamos y en un instante y una ramita de ilusión. Amor salvaje, juntos cruzamos los umbrales del pecado, con el puñal de la pasión nos desgarramos, sin derramar ni una gotita de dolor. Todo junto. Amor salvaje, como una selva tropical, y en un instante sin saber ni una ramita de ilusión para después. ¡Échale nomás! Es Oscar Esperanza, es el chaqueño palavecino. Gracias, mi hermano. Gracias. Hay una más, por supuesto, más vale. Este es el aplauso de nuestra gente. Obvio, obvio. Tengo un presentito ahí para vos. Espero, ¿qué hacemos? Vamos ahora, mete la ley y la trampa, vamos. Aplauso, aplauso para el chaqueño. Gracias. Carlitos, doña Rosa. Carlitos Méndez, te veo por ahí. Qué gusto, tanta gente conocida. Fuerte el abrazo para este hombre que no hay que olvidarse de ellos. Que fijé las reglas, que llevé las riendas, que hice la ley. Tú, que ponías cara, carita de nada, dejándome hacer. Yo, que un amor dejaba, cuando otro llegaba, sin comparecer. Tú, sin un solo alarde, patita más tarde, me hiciste
Nunca mordí la manzana, Carmín, la lección y la tentación. Pero no imaginé que editando la ley en la trampa caería yo. En tu boca mordí la manzana, Carmín, la lección y la tentación. Pero no imaginé que editando la ley. Pura ley es pura trampa, inventamos al amor y seguimos adelante, corazón a corazón. Traviesa, pusiste entre reja hasta pica flor. Y hoy tu ley se cumple y mi barco se hunde en tu mar de amor. Yo inventé este juego de escapar a tiempo, no me quiero ir. Tú se moverte, me diste el señuelo que te puse a ti. Mordí la manzana, Carmen, el deseo y la tentación. Pero no imaginé que editando la ley en la trampa caería yo. En tu boca mordí la manzana, Carmen, el deseo y la tentación. Pero no imaginé que editando la ley. Pura ley es pura trampa, inventamos al amor y seguimos adelante, corazón a corazón. Pura ley es pura trampa, inventamos al amor y seguimos adelante. Este aplauso, esta emoción, hermano, de tu público, de tu gente, la gente que ama el folclore, te agradece por todo esto. Mirá. Remerita de los 30 años, mirá. Remerita, ¿eh? ¿Me tapa? Sí. Una mantita artesanal de un amigo acá, Reina Mantas, ¿eh? Para compartirlo y, por supuesto, para que por ahí... Es un detalle artístico... Hecho a mano esto todo. Sí, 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 veo hecho en el telar nuevo. Sí. Muchas gracias, no era necesidad. Un aplauso grande para Oscar. Gracias. Él cumplió conmigo. ¿Ustedes qué dicen? Una más, chaqueño. Unita más. Gracias, Oscar. Vamos, Oscar, Esperanza, el chaqueño para la visita. Gracias, estamos divididos. Voy a hacer un tema nuevo, más nuevo para mí, que era de Tormos. Hubiéramos grabado, cantar otros nuevos, pero bueno. Pacheco, voy a hacer, seguirlo a él y hacer, no le dé pelota más nada que seguirlo a él. Él grabó y lo sabe, pero él no lo sabe. Ni yo tampoco, así que no tengas problema. Doctor Acosta, ¿cómo le va? Trato de verlo, la mitad blanca por un poco de luz y un poquitito de... Pero veo por los bigotes, sé que usted, sí, ahí está. Y otra gente que por ahí alguno nos va ubicando. Ahí están las seguidoras. Acá también, qué lindo. Yo vine a cantar hace años a este teatro cuando cantaba mis hermanos. Cuando estaba vivo mi hermano mayor, vine acá, me trajo recuerdos. Vengo de Buenos Aires, recién llegamos, entré, yo no sabía que había que cantar allá, digo, pucha, me han dejado con medio vaso ahí, que ni lo toqué. De acá nos vamos a la peña de Adriana, ¿cómo se llama? Para ahí vamos, así que nos bajamos un poco y nos vamos para ahí. Carlito, Carlos, vos te andás a pata, o vos te vas a ir quedando. Bueno, préstame la camioneta porque ando a pata, ando tan pobre que no tengo cómo. Ahí está la llave. Te la vamos a hacer pasar por Bolivia, no jodas mucho. A ver, este tema, lo grabé porque durante 15 años que yo lo quería grabar y no podía grabarlo, no lo podía grabar. Bueno, ahora toma caro, coraje. Vale.
que penar tan sin segundo. Hoy he perdido en el mundo la joya de más valor. Perdí el imán de mi amor, ya murió de quien nací, ya murió a quien le di tanto desvelo al criarme. Hoy debo de lamentarme, murió mi madre, ay de mí. Pongamos alegría. Salto a la muerte traidora contra mi madre adorada. Los instantes de la vida, más otra madre querida en el mundo no he de hallar. Aunque vuelva a registrar la tierra y el mar profundo, yo no he de hallar en el mundo otra madre a quien llorar. Blancas flores que aquí le vengo a traer, las corté al amanecer con lágrimas de rocío. Ellas me dicen no llores, ¿cómo no voy a llorar? Cuando me pongo a pensar la triste tumba que encierra sobre de ti tanta tierra y no poderte besar. Sobre de ti tanta tierra y no poderte besar. Gracias, chaqueño. Oscar, querido. Gracias, Oscar. Gracias por el aguante. Te llevas este aplauso de toda esta gente maravillosa. Flores para mi madre. Grabación que Antonio Tormo también hiciera hace un tiempo en el camino de esta huella folclórica musical. Y bueno, vamos llegando de a poquito a los momentos cúlmines. Hay un maestro de aquellos, ¿no? Y hay una historia que nos une. La verdad que para mí este va a ser como la antesala a lo que quiero hacer para el año que viene, si nos permite esta sala, porque él se lo merece, ¿no? Un reconocimiento acá, entre nosotros, con sus amigos, con sus cantores, por más de 50 años cantando, por más de 5 décadas profesando su arte, alguna vez desde que salió de su tierra, los pagos de la consulta en la provincia de Mendoza, el Valle de Uco, ahí donde se hacen tan buenos vinos. Con sus hermanos soñaba esto de poder cantar, de viajar y mostrar el folclore de su tierra por todo el país. Y lo logró, ¿eh? Lo logró, siendo revelación del Festival de Cosquín. Y posteriormente se dio el gusto de mostrar otras canciones, de dejar otro contenido, con aquel conjunto inolvidable llamado Los de Siempre. Nos unen muchas cosas. Cuando hace un tiempo atrás, su hijo Marcelo, que ya no está entre nosotros, vino a Córdoba siendo sonidista de Horacio Guaraní, pasó por los estudios de nuestra radio nacional. Así que nos han unido tantas situaciones en la vida, de las buenas y de las no tantas, y él firme como siempre, con su querida Mariel, acompañando y apoyándome también en cada acontecimiento. Y hoy, en estos 30 años, yo le digo gracias.
gracias Daniel Altamirano por estar con nosotros, con este cariño que nuestra gente, que su gente, querido maestro. Gracias pintor, pintor de paisajes, pintor musical, pintor en lienzo, escritor, poeta, autor, un artista con todas las letras. Fuertes aplausos para el maestro Daniel Altamirano y los chicos de Sullay. Bien. Esto va para vos, Sergio, y tu señora. Doloroso es saber que te quiero y no puedo decirlo con el alma. Como quisiera hacerlo, si lo saben las piedras de esta casa y el cielo, y mi sombra que está rondando tu silencio, y mi sombra que está rondando tu silencio, y lo saben mis manos que acarician tu cuerpo, y mis labios que siempre alborotan tu cuello, y las sábanas blancas, la madera de cedro, es el lecho revuelto, por el amor te quiero, es el lecho revuelto, por el amor te quiero. Si preguntas al muro de este cuarto en penumbra y te quedas mirando las estrellas lejanas, nadie te ha de decir lo que callan mis labios, porque tiene el amor sus misterios sagrados, porque tiene el amor sus misterios sagrados. Que yo amo solamente tu cuerpo y que olvido detalles delicados, por cierto, pero mi amor es sombra, ternura y sentimientos, y se vuelve nostalgia perdida en el recuerdo, y se vuelve nostalgia perdida en el recuerdo. Imposible saber cuando llueve en tu alma. En mi alma yo sé que hay tormentas extrañas. Yo he nacido de ti, tú has crecido conmigo, y te mueres de amor desde que yo no vivo, y te mueres de amor desde que yo no vivo. Si preguntas al muro de este cuarto en penumbras y te quedas mirando las estrellas lejanas, nadie te ha de decir lo que callan mis labios, porque tiene el amor sus misterios sagrados. Si la sombra es la luz del amor que ha pasado. Muchas gracias Sullay, muchas gracias queridos amigos, músicos excelentes que están poniéndole esta cortina musical a mis versos. Vamos a continuar entonces con una canción que recién la anunció un señor por ahí. Esta canción me acompaña hace 46 años y es una de las canciones más queridas por mí y que me ha dado muchas satisfacciones, no de dinero, sino en el trato con la gente
y en llenar espacios del amor, del espíritu, de muchos seres humanos, ayudando, siendo como una herramienta para sacar el dolor, para expresar la alegría, para llegar a sentirnos bien. A todos ellos y a ustedes, entonces Dios a la una, y a nuestro amigo que cumple 30 años en su labor de canto popular. Dios, desde la noche de mi ayer, Dios, en el aroma que no hallé. Dios, en la sonrisa que encontré. Siempre, sin llamarte, te encontré. Infancia hasta crecer, Dios, cuando perdí a los que amé, Dios, cuando lloraba sin saber, siempre sin llamar que te encontré. No sé en qué calle me dirás, buen día. Hace tanto tiempo que no estamos juntos. Yo te diré, estoy tan ocupado últimamente. Y si te arrimas esta noche a casa, así charlamos y cenamos juntos. Dios, esta noche cenaremos juntos. Habrá buen vino y estará en la mesa lo más querido de mi vida entera. Y algún recuerdo que golpeó a mi puerta. Dios, esta noche cenaremos juntos. No tardes tanto que la vida apura. No tiene tiempo y partirá a la una. Sabes de mí lo que de ti no supe nunca. Tal vez no pregunté o todos me engañaban. Pero hoy sé que tu nombre me recuerda un milagro que se ha quedado a oscuras en nuestro corazón. Dios, esta noche cenaremos juntos. No tardes tanto que la vida apura. No tiene tiempo y partirá a la una. Dios, esta noche cenaremos juntos. No tardes tanto que la vida apura. No tiene tiempo y partirá a la una. Ah, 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 ah.
no te olvides. La mesa estará puesta con flores, mantel blanco y en la puerta el barullo de los chicos jugando. Dios, Dios espera. No te olvides. Esta noche a la una. Maestro Daniel Altamirano, gracias, gracias Daniel querido por tanto, un humilde recuerdo de esta noche, ¿eh? La gente de Reina Mantas y obviamente el cariño de todos esos oyentes que hoy están acá, algunos que nos escriben, que nos escuchan y que también piden su música. Gracias por su sensibilidad, Daniel querido. Este es el aplauso de Córdoba del país para el maestro Daniel Altamirano. Gracias a Ismael Rey, ¿no? Vamos a hacer una canción más, pero tengo antes algo que me sorprendieron a mí hoy, en este día, porque había muchas sorpresas y bueno, esta es otra de las tantas. Nosotros vamos a ver la pantalla, mi compañera Paola, mi cuñada Pili, han hecho un video y después nos vamos con la última canción, justamente donde vamos a invitar a todos los que han participado a cantar la última obra, a 25 años también de la muerte de la OMA, ¿no? Justamente, ¿sí? Así que bueno, señor director, imágenes, sonido. Canto popular argentino, sentimiento nacional, 30 años difundiendo la música popular argentina. Sergio Castro, hermano querido del camino, amigo del alma, de parte de Daniel y de los Izquierdos de la Cueva queremos abrazarte con estos 30 años, por mucho más, por supuesto. Gracias por todo lo que haces por la cultura y por la música popular argentina. Te mando un cariño inmenso, ojalá que pronto nos encontremos y que sigan los éxitos, hermano querido. Hola, hola. Somos Lapacho, querido amigo Sergio Castro. No podíamos faltar y mandarte un cálido abrazo y agradecerte también por 30 años difundiendo nuestra música, difundiendo el folclore. Muchas gracias en nombre de todos los cantores y que se vengan muchísimos años más. Hola querido Sergio, te quiero felicitar porque estás cumpliendo 30 años con la difusión de nuestra querida música popular. Felicidades, un abrazo. Hola, nosotros somos Tulma. Y queremos saludar a Sergio Castro por sus 30 años difundiendo nuestra música popular. De acá te mandamos un gran abrazo, Sergio, y sos fundamental en nuestra música y en la difusión de todos los cantores y músicos que andamos el camino, ¿eh? Hola Sergio, hermano, ¿cómo estás? Bueno, estamos acá para saludarte por estos 30 años al lado de nuestra música, difundiendo, mostrando toda nuestra cultura, así que te mandamos un abrazo gigante y felicidad, hermano, por tu trabajo. Feliz, hermano, de que sigas compartiendo nuestra música y difundiéndola. Un abrazo inmenso, papá. Un abrazo, Sergio, hermano. Sergio, querido, quiero saludarte en estos 30 años de trabajo, de difusión, de aporte a nuestra música. Desearte lo mejor en este aniversario, que disfrutes, que pases lindo junto a todos los amigos que te quieren, que te siguen y que te acompañan. Te mando un gran abrazo y vamos por muchos años más. Hola querido Sergio, ¿cómo estás? Bueno, quien te saluda, Paola Aria, la más bonita y mimosa entre varias. Y desde acá de Mis Altas, saludarte por estos 30 años difundiendo la música popular argentina. Mis felicitaciones para vos y desearte como siempre lo mejor, que sigas adelante y obviamente apoyándonos a todos los artistas, a todos los emprendedores también que hacemos música popular. Te mando un abrazo enorme, que disfrutes de este día, de este maravilloso mensaje también. Sergio, ¿cómo estás? Soy Leandro Lele Lobato y quiero por esta vía mandarte un abrazo muy fuerte y el corazón lleno de felicidad ahí por esta vía de mi parte.
Vamos, Sergio, por muchos años más. Hola, ¿qué tal? Queremos con este video acompañar a Sergio Castro en el cumpleaños 30 de su labor en difusión de la música popular argentina y desearle lo mejor siempre. Ojalá que sean muchos años más. Un abrazo. ¿Qué tal, amigos? ¿Cómo les va? Les habla Raúl Palma. Bueno, quiero saludar a mi amigo Sergio Castro, que está celebrando sus 30 años con el canto, con la música, con la difusión de nuestras canciones. Así que, querido Sergio, te mando un gran abrazo y espero que sigas cumpliendo muchos años más. Hola, soy Carlos Cabral. Quiero saludar a mi amigo del camino del folclore, Sergio Castro, que está cumpliendo 30 años de difusión, de aniversario de difusión de la música. Así que un gran abrazo, Sergio, y nos estaremos viendo. Querido amigo Sergio Castro, 30 años difundiendo, haciendo música, defendiendo nuestra cultura, la bandera del folclore. Marcelo Toledo, te mando un abrazo grande y saludo a toda tu gente que es la que te apoya día a día en esto que has comenzado hace 30 años. Felicidades, querido hermano. Hola, Sergio, ¿cómo estás vos? Che, cuánta alegría siento porque vas a festejar tus 30 años con la música. Así que voy a estar allí compartiendo, aunque sea con mis emociones. Un abrazo grande y feliz 30 años, Sergio. Hola, Sergio, ¿cómo estás? Te felicitamos por semejante carrera, 30 años. Felicidades, ojalá que sigan los éxitos y te dejamos un saludo muy grande. Que siga siendo folclore, muy prontito nos vemos, hermano. Los guitarreros te mandamos un saludo muy grande de acá de Salta. Éxito. Querido Sergio, felicitaciones por estos 30 años de perseverancia, de defender lo nuestro. Coco Martos, Roberto Pérez, te mandan un abrazo muy grande. Que disfrutes junto a los colegas que te acompañan ahora, junto a los amigos y al público en general que te apoya siempre. Felices 30 años, querido Sergio Castro. Sergio, amigo, ¿cómo andás? Aquí, desde Corrientes, Ariel Báez de Los Baloncitos. Te quiero mandar un abrazo grande y un feliz cumpleaños. La verdad que no solo Los Baloncitos y desde Corrientes, sino desde toda la Argentina, están agradecidos por esto que nos has aportado en todos estos años. Felicidades, que cumplas 30 años más apoyando nuestra música y difundiendo y defendiendo nuestro folclore. Un abrazo grande, amigo. Horacio Vanegas te habla y quiere saludarte, querido Sergio Castro, por estos 30 años con la difusión de la música folclórica. Es un honor saludarte y agradecerte por todo lo que haces por nuestra música. Un abrazo y felices 30 años. Hola, ¿qué tal, amigos? ¿Cómo les va? Acá estamos desde Salta. Queremos saludar a nuestro gran amigo Sergio Castro. Somos el dúo Tucán y Chaya, y así que muchas felicidades, Sergito, en estos 30 años con la difusión del folclore, así que vengan muchos años más, así que te saludamos, un abrazo enorme y muchas felicidades. Yo tengo tantos hermanos que no los puedo contar. Querido Sergio Castro, te mando un abrazo inmenso por estos 30 años, te felicito, te agradezco, te agradecemos todos, porque la verdad que vos sos uno de esos hermanos que dice esta milonga de Don Atahualpa Yupanqui. Espero que vengan muchísimos años más y gracias por todo, todo lo que haces por nuestra música popular. Sergio, querido, tuvimos la suerte de conocernos hace 23 años en la ciudad de Cosquín, en Córdoba, y bueno, hemos sido uno de los muchísimos privilegiados en contar con tu amistad y con tu ayuda para poder difundir nuestra música. Así que, así como nosotros, muchos te debemos el haber andado por todo el país haciendo la música que tanto amamos. Felicidades en estos 30 años y por muchísimos años más. Hola, Sergio Castro, no podemos faltar. Cumples 30 años difundiendo la música folclórica y aquí estamos tus hermanos de la vida, tus amigos, los Carabajal. Felicidades, Sergio Castro. Nos sentimos años identificados con vos, con tus sentimientos, el mismo sentimiento, Sergio querido.
Gracias por todo lo que haces. Te felicito por estar siempre y bueno, por llegar hasta los 30 años, que no es poco. Así que toda la felicidad del mundo para vos. Y como te decía, felicidad y bueno, contás con nosotros para siempre. Felicidades y a por 30 años más, por mucha más difusión de nuestra cultura. Bueno, gracias. Felicidades, Sergio Castro, en nombre de los carros. Carl Walter, Cali, Musha, Blas. ¡Hola, hola, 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 amigos Sergio Castro! Muchas felicidades. 30 años no se cumplen todos los días. Somos muy felices de haber participado, de que éramos muy chicos, de que empezamos nosotros a cantar. Somos Canto 4 y te mandamos un beso grande a vos, Sergio, y a toda la familia de Canto Popular. Un beso grande para todos. Hola, amigos, ¿cómo están? Soy Néstor Garnica. Quiero mandar un feliz cumpleaños. 30 años. Sergio Castro. Te mando un abrazo grande, gracias por difundirnos, a nuestra hermosa labor en la difusión cultural, folclórica, argentina. Te mando un abrazo grande, pasará lindo y nos vemos en algún momento. Hola Sergio, soy La Mono, ya te conocés, ya nos conocemos desde Salta. Bueno, no queríamos estar ausente en este momento tan importante para vos. Te deseo 30 años más en compañía de la música y de todos los que te queremos, porque has dado mucho por nuestra música. Querido Sergio, siempre digo que los cantores no tendríamos la posibilidad de llegarle a la gente si no fuera por la manera en que nos difunden y que nos hacen conocer. Vos sos una de esas personas, ¿no? Así que te considero también hombre del canto, hombre de la música, y sobre todo defensor de la música argentina, de nuestro folclore. Que sean por muchos años y te mando un abrazo grandote en nombre de Rubén, en nombre del Quique, del Álvaro, Mario, quienes hablan los nocheros. Hola Sergio, yo también quería pasar a saludarte en este festejo tan especial por estos 30 años difundiendo la música popular argentina. Yo especialmente te agradezco por todo el empuje que le diste siempre a nuestra música. Gracias. Que siga así y que este reconocimiento realmente sea lo que estás esperando. Un beso gigante para vos y para todos los que te quieren. Papito querido, feliz 30 años. Es el saludo de los amigos para ti. Es monte denso, copla, río y manantial. Y es muy capaz de... Bueno, gracias por todo, gracias a mi familia, gracias a Pablo, gracias a Ivana. Nos vamos, tenemos que ir. Y vamos a hacer la canción del final. Se cumple 25 años de la muerte de la OMA, justamente, ¿no? Acá está el autor y agradezco porque esto no lo va a cantar solo, maestro, puede ser. Lo podemos invitar al chaqueño Palavecino, a Pitín Salazar, lo podemos invitar a Silvia Layana, al dúo Coplanacu, que vengan todos los chicos que están, Pablito Lozano, Suyay, vamos Magui. Nos unimos y cantamos esta canción emblema, un himno del folclore argentino. Gracias, gracias a todos. De este modo, vamos cerrando. Rubén Patagonia, Ariel Chaco Andrada. Yo pensé que se habían ido algunos, ¿no? Bueno, Facu se fue, tenía que otro compromiso, pero acá estamos. Métanle nomás y vamos a ver qué sale. Acá están los micrófonos para compartir. Bueno, le vamos a hacer a la OMA, esa mujer que un día yo encontré a través de un médico amigo y de su señora esposa. Ellos me llevaron a conocer la OMA, un ser maravilloso y que me acompaña también hace muchos años, desde el 75 hasta ahora. Y siempre me va a acompañar. Son las buenas cosas que me ha dado la vida, Dios, ustedes. Gracias amigos, gracias Sergio por habernos brindado tanto folclore, tanto canto popular, tanto amor, tanta amistad. Gracias Sergio y que sean 30 o 90 años más. Acá vamos a estar. La OMA es una mujer de 70 y pico de años. Vive en el monte chaqueño,
cerquita de San Bernardo, tiene los ojos azules como el agua de los mares, porque vino de muy lejos y el cielo quedó en su sangre. Hay que entrar por la picada para llegar a su rancho de barro y apuntalao con quebracho colorado. Lleno de árboles el patio y herramientas de trabajo, una volanta, un arao y el paisaje de su charco. La obra es feliz, con poco digamos que mejor.